Jadi di video kali ini aku bakalan coba maling rumah orang di Brookhaven. Yeay. Jadi sebelum kita maling, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke guys, tanpa berlama-lama lagi, langsung aja kita mulai. Mari kita mulai. Kita cari dulu. Nah, kayaknya rumah yang ini deh. Kayaknya itu kakak yang tadi gak sih? Nah, jadi kita masuk dulu ke rumah ini, jangan sampai ketahuan deh. Semoga aja gak ketahuan ya. Duh, ada orangnya deh kayaknya deh. Kita harus, oh my. Ini ketahuan gak ya? Semoga aja gak ketahuan. Ini berangkasnya di mana? Kayak sini. Nah guys, aku udah ketemu, langsung aja kita bom. Wah, cepet, nanti takut ketahuan. Oke guys, uangnya udah dapat, langsung kita cari ke rumah lain. Oh iya, kita lanjut ke rumah satunya. Semoga aja gak ketahuan ya. Kita harus masuk dengan pelan-pelan biar gak ketahuan. Aku nyamar dulu guys, soalnya takut ketahuan orang lain. Ntar kalau yang punya rumah nanti di ban aku. Apa kita langsung beraksi aja gak sih? Oke guys, langsung beraksi. Sep. Oke guys, langsung aja kita naik ke liftnya. Tapi aku nggak tahu sih. Kayaknya berangkasnya ada deh. Nah, ya guys, gak bisa maling. Berangkasnya udah dibuka, cuma bisa dapat kayak gini. Ya elah. Yaudah guys, langsung aja kita ke rumah yang lain. Gak dikunci dong. Atau jangan-jangan berangkasnya tersembunyi lagi. Gimana? Kita cari dulu. Kayaknya tempat satunya ada gak? Gak ada guys, kayaknya tersembunyi deh. Di sini apakah ada? Ya guys, berangkasnya nggak ketemu. Gimana dong? Ya udah deh. Kayaknya apa kita harus tembus. Kayaknya apa kita harus ke rumah orang lain aja ya? Kayaknya harus deh. Soalnya nih berangkasnya nggak tahu mana. Gimana dong? Ya udah deh, kita ke rumah lain aja. Kayaknya tersembunyi sih itu. Tapi aku nggak tahu tersembunyi di mana. Kayaknya aku salah kulit deh. Ya udah deh, gak apa-apa, biarin aja. Ganti aja deh kulitnya, ntar ketahuan. Oke guys, itu aku udah tahu berangkasnya di mana. Yeay, gak dibuka. Kita bomin langsung. Yeay, dapet uangnya. Oke guys, kita kayaknya ke rumah. Ini aku tahu nih yang ini berangkasnya nih. Sabar, hampir ketahuan. Kita nyamar dulu gak sih? Ups, orangnya keluar. Tuh dilihat, gimana dong? Ntar di ban lagi. Semoga aja berhasil ya guys. Oke. Astaga, malah nambah banyak orang. Astagfirullahaladzim, ini gimana sih? Gimana caranya aku mau masuk? Atau kita langsung satu-satu masuk aja gak sih? Ya deh, langsung satu-satu aja kita. Aduh, udah semuanya gak ketahuan ini. Ntar aku takut di ban. Oke, langsung cepet. Guys, sebelum di ban. Cepet. Oke. Ya, berangkasnya udah dibuka dong. Tuh orang kenapa bilang welcome ya? Kayaknya rumahnya udah
Habis aku nggak tahu sih guys brankas yang itu di mana, makanya aku skip aja. Kayaknya semua rumah udah deh, kayaknya udah deh. Yaudah ya guys, sekian, terima kasih, jangan lupa like, komen,